Gusto nyo mag-dusuguan? Gusto nyo boat? Alam ko meron yung boat na hindi sinasagwan eh, yung pinipedal nyo. Pinipidal. Meron yun. Yun yata. Tara, tara. Uy. Una ka na. Ha? Una ka na, maglakad ka lang. Sahi. Upo ka na. Paupuin mo na. Upo ka na dito. Sige, kayo muna. Masad. Siyempre, sinatakan mo.